madonna raga vieni qua ma ciao che corri vai dile sali sul fonetto che ti devo fare un video amore amore dile vai sali su questo vieni rosi vai sai che c'hai bisogno di portarlo lassù e sali sali qua voraccio voraccia adesso cammina appena ci sali sopra vai fatti vedere ferma voraccio ma riesci a camminare oh sei troppo forte è bello si si è stupendo grazie ciao da vero raga salgo si si vai vai no tu aiutami vieni qua dentro sto sul fonetto vai fammi la vuole essere montata vai ma ciao vieni qua che bello girati ciao il treno del nonno che buonissimo il treno del nonno fa ciù ciù fa ciù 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 il treno del nonno fa ciù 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 proiezione tu non vedi dovevi essere montata si guarda ah ah carina ah no no i ah no si tan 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 dan culo culo ah guarda che bella zampa dettagli vieni questi due che ridono io sto in mezzo alla merda cacca merdosa si